kënnt heiansdo de Moment fir ze soen, Elo geet e Kapitel op en Enn, ech hu mäint gemaach, et gëtt Zäit där nächster Generatioun d'Feld z'iwwerloossen. Dat ass déi Entscheedung, déi ech getraff hunn. No 29 Joer Europapolitik maachen ech Plaz fir de jonke Christophe Hansen, deen an der Rentrée meng Plaz am Europaparlament iwwerhëlt. Domat geet eng laang Zäit op en Enn, eng Zäit, wou ech konnt an duerft d'Geschicht begleeden, d'Entwécklunge matprägen an hëllefen d'europapolitesch Basis vun eisem Kontinent ze festegen. Un der nächster Generatioun ass et elo, doropper en zolidd Gebai ze bauen. 1989 gouf ech fir d'éischt an d'Europaparlament gewielt. Ech hu mech do haaptsächlech ëm Sozialpolitik, Biergerufroen an den Opbau vun der zukünfteger Justiz a Sécherheetspolitik bekëmmert. Deemools war Europa nach kleng an iwwersiichtlech an et konnt een zesumme mat Deputéierten aus alle Parteien, aus alle Länner dreemen, bauen, fuerderen. 1999 sinn ech dunn an d'Kommissioun, déi europäesch Regierung, beruff ginn. Et ass eng Zäit ugaangen, wou ech Dreem konnt an d'Praxis ëmsetzen, Brécke bauen zwëschent den nationalen Educatiounssystemer, den Erasmus-Programm erweideren, den europäesche Film zum Selbstbewosstsäin hëllefen. Dat war an der Kommissioun Prodi. Duerno, ënnert dem President Barroso, war ech zoustänneg fir déi industriell Entwécklung vum Telekomsmoart, fir d'Technologierecherche a fir Digitaliséierung. Am drëtte Mandat als Vizepresidentin vun der Kommissioun hunn ech d'Justizpolitik an d'Biergerrechter opgebaut a geleet. 15 Joer am Maschinneraum, fir déi bestehend Instrumenter auszebauen an nei Instrumenter ze erfaassen an un d'Goen ze kréien. Dat Ganzt woar nëmme méiglech, well déi successiv Presidente mer Aktiounsfräiheet ginn hunn a well ech eng Ekipp hat, eng Ekipp, mat där ech konnt duerch déck an duerch dënn goen. Merci un all déi Mataarbechter, Déi Mannschaft, deen Team, si ware kapabel, engagéiert, trei, eng richteg Ekipp. Si gouf iwwregens Reding-Brigade genannt, well et si et ëmmer fäerdeg bruecht hunn, Ideeën a Realitéiten ze iwwersetzen. Meng Mataarbechter hu bewisen, dat dat Spréchwuert E Chef ass ëmmer nëmmen esou gutt wéi seng Ekipp voll wouer ass. Dunn ass de Jean-Claude Juncker President vun der Kommissioun ginn an ech sinn zréck an d'Europaparlament gaangen. Ech hat Iech deemools bei den Europawale versprach, ech géif d'Problematik Aussenhandel an d'Hand huelen. Dir erënnert Iech jo nach sécher, deemools waren dausende Leit op der Strooss fir géint den TTIP ze protestéieren. Wat ech deemools versprach hat, hunn ech gehalen. D'Parlament, zesumme mat der Kommissioun, huet déi Aart a Weis reforméiert, wéi den Aussenhandel gehandhaabt gëtt, transparent Prozeduren, Abau vu Sozial an Ëmweltkonditiounen, Sécherheet vun de Liewensmëttel, Ersetze vun der Privatjustiz duerch eng ëffentlech Justiz, Kontroll vun de strategesch wichtegen Investitiounen. Also, Mission accomplie. Meng lescht Plenarsëtzung zu Stroossbuerg war am Juli. An der nächster Plenarsëtzung am September sëtzt dee jonke Christophe Hansen op menger Plaz an der Plenière. An ech? Ech konzentréiere mech op de Wahlkampf heiheem. Well hei heescht et esou richteg Europapolitik. Dat ass och Nationalpolitik an Nationalpolitik ass och Europapolitik. An an deem Sënn stellen ech meng europapolitesch Erfahrung an den Déngscht vun eiser Lëtzebuerger Politik, fir d'Interessie vu Lëtzebuerg ze verdeedegen an duerchzesetzen, heiheem, dobaussen an an Europa.